Tato! Pretaj się won! Tato! Pretaj się Co? won! Ej, Luka! Tato! Bo to zabije Mieszka. Tato! Nie pójdziesz ty, ja pójdę ja. No wypadnij. A Krzysiu won. A wypadnij z Pretaj Krzysiu. się won! Ale komdy. Sprataj się. Tak. Sprataj się! O, jedziemy. Ale Łacko. łatko. Łacko, otwór. Puśćmy. Nie rób przeleniny more, jaj. Sprataj się mi ty kazała. Idziemy. No! A ty tu ostań. Będziemy zapytać ludzi, czy tu będziesz ty, nie bo ja. A kogo zawolasz? Ole, Łacko. Żandaroch. Żandaroch zawolasz. Tylko ma gavro le żandary. Lejte zmire z rakomina. Tade karta do namieru. Da ruskim. Gavici. Sprata się banka. Ole, Idź. a Sprataj się. pójdziesz się do wola. Ali idź. Ali, bicyget, nie! Nie, ja chcę Nie! jechać. Bicyget, na co ty się pijesz? Na to ty co ty robisz? Co ty robisz? Idziemy, Ali co ty chcesz od nas? idziemy. Co? Ja sobie, Co ty chcesz od nas? idziemy. Idź. Ale żeby się tu nie był. Żeby się tu nie był. Sprawdź się. Na kogo ty się napił? Na kogo? Na kogo się ty napił? No dobre, Ale ty na kogo się tak napił? idziemy. A na kogo ty się napił? Hej! Na kogo? Idziemy, Na kogo się tak napił? idziemy. Ty! Na kogo? Na kogo? Idź! Idź do Chysi! Jest. Idź! Idź. Idź! Ty! Idź do Chysi! Idź! Idź! Ja mam iść do Kizi. Idź! A to ty, do To blazo, mogę penu! Mogę penu! Ma, ty! Ty! Pojebany. Ty mnie? Ty! Hele, Ty! hele, skici się zaczęła. I ma sobie rambo. Zomlu, Ty piłka. zomlu. Hele, Ty! skici sobie zaczęła. Stawu! Buzera! Walaj żandarów! Leżysz! Ja to tam da do basa, by ci szał do basy! Ujadasz do basy. Ja ale było to wideo zajebali budzę. O! Kocham! Ty mnie idziesz bić? Ty mnie idziesz bić? Ty mnie idziesz bić? Helen, pójdź. Pójdź, O, pana byka! pójdź, Ty mnie idziesz bić? Ty mnie idziesz bić? pójdź. Ty mnie idziesz bić? Co ci się tam Zaraz napił? wyjdziesz teraz. Co? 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 Wyjdziesz teraz. A co? Dobrze, nie kameruj, jestem lasem. A to się Dzieci tylko korotu. żandary? Pokocho! Ali pokocho! To idę do poczytacia. Nie kameruj, jestem lasem. O, to się boisz. Ty! To co po sobie? Po to przyjdę do maja im pusi. Nie kameruj, ja chcę im cachnąć, żeby nie robili nic more. To co? Idę sam. Ty! A to ty sieryjsko. Ja to znam samą krew! Sieryjsko. To co tam po sobie? Pojebał mnie! To. Śledźcie pojebać. Bucha, jak zostawię murę. Moja bucha. Jebę ją. Jak ja stanę murę. Hej! Jak ja stanę murę. Hej, ty zejdziesz! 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 Helen, Zejdziesz! jak ja stanę murę. Jak ja stanę murę. No, a to Nie kameruj, nie chcę zalać. Ja się kurwa. Ja się kurwa. Ci piczu. Zejdziesz! Dobra, ci picza. Po to mnie puści, ja pójdę do maja. Ty!
picia. Ja cię widzę! Ty! Dobra ci picia. Czysto prachu. Kto ty się dał tak napić? Dobra ci picia. Otki! Dobra Ja ci tu picia. Podzed mory! nie budzę. Nie do picioty. Ja nie prowokuj. Mam radę, ty byś na dorosie kradzie. Hej! Hej? Hej! Potwieraj nos! Hej! Pytam ty się, hej? Hej! Zasiadł do taktyka. Hej! Hej? Hej! Hej? Hej! Hej? Helen! Hej? Dźwignę z tobą tu. Ja to był udarim! Ja to był udarim do ziemi! Tam do moja dopić. No! Moje! Manok! Manu! Ja. My pomóż! Jakaś nie ma pijany. A to nie pijany! Roczagiem! Roczagiem! No to zabij! A to zabij! Nie kameruj. A to zabij! No! To pić. A to zabij! Ty! Puf! Nie rób! Idę do mnie. Idę! Ale nie rób mory! Ty! Idę do mnie do pici. Idę do mnie het. Kody nie kameruj! Tak macie chorota i dzieci! Idę do mnie. Ty go nie puść! Puść ho! Ala Boha! Boże, nie, no, kusiczkę prawie sam ukrył. Nie, prawie buzeranka, złamaj, Już